Ta książka zagląda pod męską zbroję. Tam, gdzie często ukrywa się lęk, samotność i tęsknota za bliskością. Moi rozmówcy opowiedzieli mi o tym, czego tak naprawdę pragną w łóżku i o czym nigdy nie powiedzieli swoim partnerkom. Zdradzili również, dlaczego odmowa seksu boli ich o wiele bardziej, niż wielu kobietom się wydaje. Ale ta książka nie jest wyłącznie o tym, co trudne. Znajdziecie tu również momenty wzruszające i takie, które rozbawią was do łez. Napisałam tą książkę dla kobiet, które chcą lepiej zrozumieć męski świat, oraz dla mężczyzn, żeby zobaczyli w tych historiach kawałek siebie. Sekrety polskich mężczyzn. Zapraszam.